Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, acyuppasatho paṇṇaraso. Yadidaṃ kassapatakāra saṅgho, upasathāya ariyapātimokkhaṃ uddiseyya. Kassakassapo paccekānañca parisuddhaṃ, āyasmanto ārocettha pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇomi. Yassa siyā āpatti so āvikareyya, asantiyā āpattiyā taṇhī bhavitabbaṃ, taṇhībhāve na kho panāyasmanto parisuddhāti. Vedissāmi yattha kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno āpataṃ nirvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā brāhmaṇena visuddhibhikkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidaanaṃ. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhe evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatra ime cattāro pārājikā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhunā sakkaccacivaṃ samāpanno, apaccaggāya duppallayaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā āsanattayā saṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādānāriccino coraṃ gahetvā haneyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā corasīti losīmulhasī dānasīti, tathārūpaṃ bhikkhu attānaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sampariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, abhū purisakaṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitassāyuti. Iti cetamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ ātopanayikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpannavisuddhā bhikkhu evaṃ vadeyya: Jānāmevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimāni, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhu hissa taṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhe evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetānīkasukavīsati, aññatra supinanti. Saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena cetanā methugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādisesā. parisuddhisesā. Yo pana bhikkhu attanoviparamātena cittena methukimmaṃ duṭṭhullāhi vijjāhi abhiseyya, yathā taṃ yuveyuvatā methunūpasañhitāhi saṅgītisesā. Yo pana bhikkhu attanoviparamātena cittena methukimmaṃ santike attakāmapāricariyā yāvanaṃ abhiseyya, etattakappakāni pāricariyānaṃ yamīdisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti methunūpasañhitena saṅgītisesā. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, atthi yāve purisamataṃ purisassa ve adhimataṃ jīyata neve antamaso taṅkhaṇikāyapi saṅgītisesā. Saññācikā. Yo pana bhikkhu nākulaṃ kareyya mānena asāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikaṃ karitvāpi tatretaṃ pamāṇadhikāsaṃ. Etassa vidatthiyā sugata vidatthiyā theriyā tattha bhikkhu abhinetabbeva duṭṭhullāhi tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbehi anārambhaṃ saparakkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhavo tasmaṃ aparakkamane saññācikā. Yākulaṃ kareyya bhikkhave anabhineyya vā duṭṭhullāya pamāṇaṃ ve attakāmāya saṅgītisesā. Mahallakaṃ pana bhikkhu na vihāraṃ kareyya mānena sasāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhu abhinetabbe vā duṭṭhullāya tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbehi anārambhaṃ saparakkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhavo tasmaṃ aparakkamane mahallakaṃ vihāraṃ anabhineyya vā duṭṭhullāya saṅgītisesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tathāto so āpatito amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāmānaṃ imamha tato aparena samayena samanuggāhiyamāno ve asamānuggāhiyamāno ve amūlakañca vātaṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tathāto so āpatito aññāpekkhiyā santadhikaraṇassa kiñci tesaṃ lesamattaṃ uppādeyya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāmānaṃ imamha brahmacariyāya vāyante tato aparena samayena samanuggāhiyamāno ve asamānuggāhiyamāno ve aññāpekkhiyañca vātaṃ adhikaraṇaṃ hoti koci tesaṃ lesamattā uppādano bhikkhu ca dosaṃ pattadhāti saṅgītisesā. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhittiya parakkameyya saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādeyya paṭihaddhāteyya so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā samaggassa saṅghassa bhittiya parakkamippete na saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādeyya yasmā saṅghena samaggo hi saṅgho samuddammino avivadamino ekaddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. Bhikkhu bhikkhūhi yo vattate yaṃ samanubhāsitabbo tassa parinissaggeyyā yo vattate yañca samanubhāsiyamāno taṃ parinissajjeyya. Acetaṃ kusalaṃ no ce parinissajjeyya saṅgītisesā. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā vekkā vittakā ekā ve dve ve tayo veti. Evaṃ vateyyuṃ me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha mā veti ce so bhikkhu vineyya veti ce so bhikkhu amhākañce so bhikkhu jantañca ruccañca ādiyā voharati ce na tenupassati amhākampi taṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamasso vacanīyaṃ me āyasmanto evaṃ avacuttha na ce so bhikkhu dhamma veti na ce so bhikkhu vineyya veti me āyasmantānampi saṅghe bhikkhu ruccitaṃ sammetāyasmantāna saṅghena samaggo hi saṅgho samuddamino avivadamino ekaddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yo vattate yaṃ samanubhāsitabbe tassa parinissaggeyyā yo vattate yañca samanubhāsiyamāne taṃ parinissajjeyyuṃ acetaṃ kusalaṃ no ce parinissajjeyyuṃ saṅgītisesā. Bhikkhū paneva duppaṭicchedakā honti uddesapariyāpannesu sakkapatesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti me maṃ āyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve ahampāyasmantena kiñci vakāmi kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve veramathāyasmanto mā vacanī Tesopi kho bhikkhave evamāsavacanīyo me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ ākāse vacanīyameve āyasmā attānaṃ karonto āyasmā bhikkhū vadetu sahadhammena bhikkhū āyasmantaṃ vakkhante sahadhammena. Evaṃ saṃvattihītassa bhikkhaveto parisāyāti te aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanena. Te evañca so bhikkhu bhikkhūhi avocamīno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yo vatthati yaṃ samanupassitavvo tassa parinissajjeyya. Yo vatthati yañca samanupasseyya me no taṃ parinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce parinissajjeyya saṅkhitti. Seso bhikkhu paneva aññataraṃ gimhaṃ vinikammeyya upanissāya viharati kuladdusikapapakasamācāro. Tassa kho papakasamācāro dissanti ca vāsayanti ca kulāni ca tiṇṇa duttāni dissanti ca vāsayanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamāsavacanīyo āyasmā kho kulāddusikapapakasamācāro āyasmato kho papakasamācāro dissanti ca vāsayanti ca kulāni cāyasmatā duttāni dissanti ca vāsayanti ca. So bhikkhu mātāyasmā imamhā āvāse alante idha vāsena. Te evañca so bhikkhu bhikkhūhi avocamīno te bhikkhū evaṃ vadeyya chandagimhino ca bhikkhū dosagimhino ca bhikkhū mohagimhino ca bhikkhū bhayagimhino ca bhikkhū tādisakāra āpattiyā ekañca pabbajenti ekañca na pabbajenti. Teso bhikkhu bhikkhūhi evamāsavacanīyo me āyasmā evaṃ avoca na ca bhikkhū chandagimhino ca bhikkhū dosagimhino na ca bhikkhū dosagimhino na ca bhikkhū bhayagimhino āyasmā kho kulāddusikapapakasamācāro āyasmato kho papakasamācāro dissanti ca vāsayanti ca kulāni cāyasmatā duttāni dissanti ca vāsayanti ca pakkamatāyasmā imamhā āvāse alante idha vāsena. Te evañca so bhikkhu bhikkhūhi avocamīno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yo vatthati yaṃ samanupassitavvo tassa parinissajjeyya. Yo vatthati yañca samanupasseyya me no taṃ parinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce parinissajjeyya saṅkhitti. Seso udakaṃ āyasmanto terasa saṅkhitti. Sesato me nava paṭhamā bhaddekā cattāro yo vatthati yā kāyesaṃ bhikkhu aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjitvā yāvadehaṃ khīṇaṃ paricchadeti te tāvādehaṃ tena bhikkhunā āgamā parivatthabbaṃ parivatthaparivāsena bhikkhunā uttaraṃ chārataṃ bhikkhu mīnatāya paribbājitabbaṃ. Ce na mīnato bhikkhu yattha siyā vīsatike no bhikkhusaṅgho tattha so bhikkhu abbhetabbo ekena pacce ūno vīsatike no bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya. So ca bhikkhu anabbhito te ca bhikkhū girāhā ayaṃ tattha samijjhaṃ. Tatthāyasmante pucchāmi kañcittha parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi kañcittha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi kañcittha parisuddhi? Parisuddhi tthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Saṅkhitti seso tesaṃ niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhūmi uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu middhugimhena saddhaṃ ekaṃ ekāya paricchande āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, dhammena saddheya vacasā upasekati, svātānaṃ dhūmīnaṃ aññatarena vatteyya, pārājikena ve saṅkhitti sesena ve pācittiyena ve. Nisajjaṃ bhikkhu paricchannamino tānaṃ dhūmīnaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena ve saṅkhitti sesena ve pācittiyena ve, yena ve sā saddheya vacasā upasekavatteyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paricchanaṃ āsanaṃ hoti niraṅkammaniyaṃ alañcakaṃ hoti middhugimhaṃ duṭṭhullāhi vijāhi apeksituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpena āsane middhugimhena saddhaṃ ekaṃ ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, dhammena saddheya vacasā upasekati, svātānaṃ dhūmīnaṃ aññatarena vatteyya, saṅkhitti sesena ve pācittiyena ve. Nisajjaṃ bhikkhu paricchannamino dvānaṃ dhūmīnaṃ aññatarena kāretabbo, saṅkhitti sesena ve pācittiyena ve, yena ve sā saddheya vacasā Bhadanteyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato. Tattha kho āyasmanto dve aniyatadhamme. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Parisuddhetthāyasmanto. Tasmā taṇhe evametaṃ dhārayāmi. Aniyatateso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchante. Na te tacīvarasmā bhikkhunā ukkaṭasmā kaṭhinena sahaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ. Taṃ attakāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Na te tacīvarasmā bhikkhunā ukkaṭasmā kaṭhinena ekarattampi. Ye bhikkhu te cīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Na te tacīvarasmā bhikkhunā ukkaṭasmā kaṭhinena bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā kappameva kāretabbaṃ. No ce saparipūreme saparamattena bhikkhunā tacīvaraṃ nikkhipitabbaṃ. Puna saparipūreyya satiyā paccaseyya. Tato ce uttaraṃ nikkhipeyya satiyāpi paccaseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā pūraṇacīvaraṃ dvipiyo vā akālapiyo vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññātāparivattakaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatanaṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo acchinnacīvaravi hoti bhikkhunā tacīvaravi ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā gahapatani vā bahūhi cīvarehi abhihataṃ pavāreyya santaruttaraparamattena bhikkhunā tañca cīvaraṃ sādhitabbaṃ. Tato ce uttaraṃ bhikkhu paneva uddissa aññātikassa gahapatissa vā gahapatanīyassa vā cīvarassa cettappanaṃ upakkhaṭā hoti. Iminā cīvaracettappanena cīvaraṃ cettapitvā bhikkhu cīvarena acchande sameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata me āyasmā iminā cīvaracettappanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cettapitvā acchādehīti kalyāṇakamyataṃ ūpatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhānaṃ aññātikānaṃ gahapatina vā gahapatanīnaṃ vā paccekacīvaracettappanaṃ upakkhaṭā hoti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracettappaṇehi paccekacīvaraṃ niccettapitvā aṭṭhānamaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchande sameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracettappaṇehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cettapitvā acchādetha upavasantā ekannate. Kalyāṇakamyataṃ ūpatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājagahiko bhikkhu vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā duṭṭhānaṃ cīvaracettappanaṃ pahīneyya iminā cīvaracettappanena cīvaraṃ cettapitvā aṭṭhānamaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce duṭṭho taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracettappanaṃ ābādhaṃ paṭiggaṇhātu. Āyasmā cīvaracettappanaṃ tena bhikkhunā so duṭṭho evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracettappanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappeyyanti. So ce duṭṭho taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atha panāyasmanto kacci veyyāvaccaṃ karoti cīvaradhikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhunā veyyāvaccaṃ karoti. So ce duṭṭho taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisi, saññatto samaye upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessīti. Cīvaradhikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ choditabbo saritabbo: Atha me āvuso cīvarena te dvattikkhattuṃ chodeyyaṃ, no sareyyaṃ, no taṃ cīvaraṃ abhinappatteyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinappatteyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ pañcakatto paramatthāne puttena uddissa thattabbaṃ. Ca tappatto pañcakatto cappatto paramatthāne putto uddissa thattabbaṃ. Taṃ cīvaraṃ appiṇappattiyā iccetaṃ kusalaṃ, no ce appiṇappattiyā tato ce uttaraṃ viyamemeno. Taṃ cīvaraṃ appiṇappattiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, no ce appiṇappattiyā yatassa cīvarassa dāpanaṃ appettaṃ tattha samaṃ vigattabbaṃ, tutto vippahītabbo. Yaṃ khalu me āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvarassa dāpanaṃ pahīnantaṃ, tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anupādeyyaṃ, yathāyasmanto vosakaṃ vinassati. Ayaṃ tattha samayyaṃ cīvaravaggo paṭhamā. Yo pana bhikkhu kassiyamissakaṃ santatthaṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sattakalakkhaṇaṃ tilakalomena santatthaṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā cīvara santatthaṃ kārayamānena dvepi ke sattakalakkhanaṃ tilakalomena āditappitattiyaṃ uddissannaṃ catutthaṃ kucchāriyānaṃ anaticci bhikkhu dvepi ke sattakalakkhanaṃ tilakalomena tattiyaṃ uddissannaṃ catutthaṃ kucchāriyānaṃ navaṃ santatthaṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santatthaṃ kārapetvā chappese niddiritabbaṃ, araññe ce janavasanaṃ santatthaṃ vissajjetvā ve avissajjetvā ve aññaṃ navaṃ santatthaṃ kārapeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdena santatthaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇassa santatthaṃ samantassa kattāvitatthāya anaticci bhikkhu purāṇassa santatthaṃ samantassa kattāvitatthāya navaṃ nisīdena santatthaṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva adinnamaggaparipāṇassa uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃsahatthā haritabbāni. Tato ce uttaraṃ hareyya, asantepi harake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomena dhovapeyya ve rajjapeyya ve vijaṇapeyya ve, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cittaruparajataṃ uggaṇheyya ve uggaṇhapeyya ve opanayikataṃ ve santeyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nīnappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nīnappakārakaṃ kāyavākāyaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasaha paramaṃ atirekapatto dhīritabbuttaṃ atikkāmayatha, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañca pattanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā sappatto bhikkhuparisāya nissajjitabbo, yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyantasso ca tassa bhikkhuno bhikkhu-patto yāva pattena yo dhāritabboti, ayaṃ tattha samayyaṃ. Yena pana tena killinena bhikkhunā parisāyena yāni passaci nissayataṃ telamatthu panidaṃ tāni paṭiggahetvā sattaha paramaṃsa nītikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayatha, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Mesaseso kumbhaṇḍe bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Atha mesaseso kumbhaṇḍe katvā nivesetabbaṃ. Orena ca mesaseso kumbhaṇḍe vassikasāṭikacīvaraṃ Orenatha mesaseso kumbhaṇḍe katvā niveseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusakkapito varaṃ chetvā kupito anattamano ācanteyya ve ācantapeyya ve, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ satthaṃ viññāpetvā tattha viyyāhe cīvaraṃ viyyapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva gahapati ve gahapatānī ve cīvaraṃ viyyapeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tattha viyye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ mahaṃ uddissa viyyati, āyatañca kāratha vattetañca appetañca suvittañca suppavāyitañca suvilipitañca suvitaccittañca kāratha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ anuppattacchiyameति. Evañca so bhikkhu vatvā kañcimataṃ anuppattaccheyya, antamaso padakkhiṇamatampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasaha nikkattaṃ kathekate mesapuṇṇama bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekamaññamānena bhikkhunā Padakkahetvā yeva cīvarakārasamāya na kappetabbā, tato ce uttariṃ kappeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavasakappannakate kappannamāyani kappannatthāni āraññakāni senāsanāni sāsakasammadāni sampādebhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno dānaṃ cīvaraṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghārena kappeyya, seyyathā tassa bhikkhunā kaccitteva paccayo tena cīvarena vippavaseyya, chārattaparimantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce uttaraṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇasaṅghikālabhaṃ pariṇataṃ attanoparinameyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Paṭhavaggo tatiyo. Uddiṭṭhaṅgo āyasmato tassa nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dūmi. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha pārisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhi? Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametadhārayaṃ. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dūmi uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvīti pācittiyaṃ. Amāsāvīti pācittiyaṃ. Bhikkhupisaññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ pātassa dhammaṃ viceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaradvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu methukāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu methukāmassa uttarassa pañcavijjāhetumaddeseyya aññatra viññūhi purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa manussādhammaṃ āroceyya, bhūtasmaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa tuddūlaṃ āpattaṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattavaṃ gaṇheyya vā gaṇhapeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvītivaggo paṭhamo. Bhūtakāmappattaṃ pañcateyya, pācittiyaṃ. Aññavittakke vihissake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake gilānake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā sīsaṃ vā kacchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā tappakamanto neva uddhareyya na uddharapeyya anāpucchā vā kaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā tappakamanto neva uddhareyya na uddharapeyya anāpucchā vā kaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre cinnaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anūpakañca seyyaṃ kappeyya yassa sampīto bhavissati so pakkamissatīti, tatheva paccayaṃ katvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā na katheyya vā na kathapeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakoṭiyā āhaccapattakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mohārakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena yāva dviraggaṃ sahakāladappanāya ālokasandhiparikammāya dvatticchattanassa pariyāya appahareti, diṭṭhena atthidattabbaṃ, tato ce uttaraṃ appahareti, piṭṭhito attidaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ sappāṇakaṃ putakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā sañceyya vā sañcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtakāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyā āvatteyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo āvatteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpasaññaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo āvatteyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatiyā samayo gilāne hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo āvattantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya vā sappapeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā sātthaṃ vidheyya antamaso kimantarampi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatiyā samayo sattakāminiyo hoti maggo sāsakasammato, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā sātthaṃ saṃvidheyya ekaneva abhiroheyya uddhaṃ khemiyamaṇaṃ vihato khemiyamaṇaṃ vihaṃ. Yantra therayanta raṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yena bhikkhunā paribhājitaṃ vanappadaṃ bhuñjeyya, aññatra pubbe gihisamārambhe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunī yasatthaṃ ekaṃ ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ova dveko tattiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasatappaṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttaraṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samaye pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo villīnasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo adhīnakammānasamayo nivibirohaṇasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ thattasamayo. Paramparabhojane aññatra samaye pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo villīnasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ thattasamayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehevimaṃ dehevihaṃ abhihataṃ pāvareyya ākaṅkhamānena bhikkhunā padīpatapūraṃ paṭiggahetabbe, tato ce uttaraṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvattipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā satthaṃ vibhajitabbaṃ, ayaṃ thattasamayo. Yo pana bhikkhu puttaṃ vippavāretha anantaratthaṃ khaṭṭhaniyaṃ ve bhojaniyaṃ ve khādeyya ve bhuñjeyya ve, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttavaṃ pavāretha anantarattena khaṭṭhaniyena ve bhojaniyena ve abhihataṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda ve bhuñja ve, tejanaṃ ajjattanāpekkhabo, tasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khaṭṭhaniyaṃ ve bhojaniyaṃ ve khādeyya ve bhuñjeyya ve, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khaṭṭhaniyaṃ ve bhojaniyaṃ ve khādeyya ve bhuñjeyya ve, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni panitāni bhojane nissayitaṃ navanetāni telamadhupanītamañjamaṃsaṃ khīraṃ. Yo pana bhikkhu evarūpāni panitāni bhojanāni agilāno attano bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu attanāmukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakataṃ gabbhona, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acilakassa ve pārabhijjakassa ve pārabhijjikāya ve sahatthā khaṭṭhaniyaṃ ve bhojaniyaṃ ve tattiyo, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Eha vo sakhi mā ve nikkhāmaṃ ve bhāṇeyya pavisassa, mā te tassa dīpetvā ve adīpetvā ve uyyujeyya, pacchā vo so tayassatthaṃ kathā ve nisajje ve phaso hoti, ekakasmiṃ kathā ve nisajjo ve phaso hoti, te etadeva paccayaṃ katvā aññoññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupagacca nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukhīmena saddhaṃ rahaparichchhanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukhīmena saddhaṃ ekaṃ ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatthasmino santaṃ bhikkhuṃ anabhojjaṃ puribhattaṃ ve pacchābhattaṃ ve kulesu caraṇaṃ āpajjeyya aññatra samaye, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ thattasamayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayappavāraṇasādhitāpi aññatra punappavāraṇāya aññatra nicappavāraṇāya, tato ce uttaraṃ sādhiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senāsanañca gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Seyyathā tassa bhikkhuno kacciddeva paccayo senāgamanāya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttaraṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattaṃ ce bhikkhu senāya vasamāno uyyuttikaṃ ve pālakaṃ ve senābyūhaṃ ve anīkadassanaṃ ve gaccheyya, pācittiyaṃ. Acilakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatthotake pācittiyaṃ. Udake hasaṭṭhame pācittiyaṃ. Anantariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ paṃsapeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno vessavānāpekkho cundaṃ samādaheyya ve samādahāpeyya ve aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ariṇāthamhi sannāheyya aññatra samaye, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo tiyāgamissa sesagambhānadivasānassa paṭhamamissa citte aṭṭhatiyamissa uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo adhīnakammānasamayo vitavuttisamayo ayaṃ thattasamayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralabbhena tuppannakaraṇānaṃ aññataraṃ tuppannakaraṇaṃ ādittabbaṃ niraṃ ve kaṭṭhamaṃ ve kalosamaṃ ve anatīci bhikkhu tiṇṇaṃ tuppannakaraṇānaṃ aññataraṃ tuppannakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ve bhikkhuniyā ve sakkamaṇāyā ve sāmaṇerassa ve sāmaṇeriyā ve sāma Kappattamā āpucchati, rakkhaṃ paribhuñjeyya, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ ve cīvaraṃ ve nidassanaṃ ve socikāraṃ ve kāyabandhanaṃ ve apanideyya ve apanidebheyya ve antamaso hasaṃ bhikkhuṃ pipaññati yaṃ, so rāpena vato cātha. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu jeeṇṇasampāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu jeeṇṇaṃ yathādhammaṃ nihatādhikāraṇaṃ punakammāya oghatiya, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jeeṇṇaṃ duttaraṃ āpattaṃ paṭicchadeyya, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu jeeṇṇaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, tesaṃ bhikkhu girāhahitaṃ tasmā bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu jeeṇṇaṃ deyyasatthena satthaṃ saṃvidheyya, ekaddhenamekaṃ paribhuñjeyya, antamaso gimhantaraṃ pi, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu middhugimhena satthaṃ saṃvidheyya, ekaddhenamekaṃ paribhuñjeyya, antamaso gimhantaraṃ pi, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhikkhave tadhammaṃ desitaṃ āycināmi, yathā yame antarāyikaṃ dhammivataṃ bhikkhave tathā paṭisevatham. Antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhuhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā bhagavatā abhicchekkaṇehi sādhu bhagavato abhikkaṇanehi bhikkhave evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso antarāyikadhammavatā bhagavatā alañca pana te paṭisevatham. Antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuhi vuccamino tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhuhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo tassa paṭinissaggeyya, yāvatatiyaṃ ca samanupassiyamino iccetaṃ kusalo, no ce paṭinissajjeyya, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu jeeṇṇaṃ tathā akattānudhammena tadatthaṃ appaṭinissaṭṭhena satthaṃ sambhuñjeyya ve saṃvaseyya ve saha veseyya kappeyya, bhajati yaṃ. Samānate so bhajje evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ āycināmi, yathā yame antarāyikadhammavatā bhagavatā te paṭisevatham, niraṃ antarāyāyāti. So samānate so bhikkhuhi evamassa vacanīyo: Me āvuso samānate sa evaṃ avaca: Me bhagavantaṃ abhicchekkaṇehi sādhu bhagavato abhikkaṇanehi bhikkhave evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso samānate sa antarāyikadhammavatā bhagavatā alañca pana te paṭisevatham. Antarāyāyāti. Evañca so samānate so bhikkhuhi vuccamino tatheva paggaṇheyya, so samānate so bhikkhuhi evamassa vacanīyo: Ajjatagge te āvuso samānate sa na ceva so bhikkhave satthā appaṭisetabbo, yampicchaṃ ye samānate sa labhante bhikkhuhi satthaṃ dvirattatirattaṃ sahasseyya sabbadena, tañca parivinassati. Yo pana bhikkhu jeeṇṇaṃ tathā nisetaṃ samānate sa upalabbheyya ve upaṭṭhappeyya ve sambhuñjeyya ve saha veseyya kappeyya, bhajati yaṃ. Samānatavato sattamā. Yo pana bhikkhu bhikkhuhi sahadhammikaṃ vuccamino evaṃ vadeyya: Na tvāhaṃ āvuso etasmaṃ sakkapāte sekhissāmi vinayadharaṃ paribhujjāmīti, bhajati yaṃ. Sakkamaṇena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribujjhitabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ tattha samiccaṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamane evaṃ vadeyya: Kampanimhehi sakkapātehi odātehi yāvadeva kukkucceyya viheseyya virakkheyya saṃvattantīti sakkapātavivaṇṇanake, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu anavaḍḍhimessaṃ pātimokkhe uddissamane evaṃ vadeyya: Ayaṃ byākaradhammo sattakato sattapariyāpanno anavaḍḍhimessaṃ uddisaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhu aññe bhikkhū ciṇṇeyyo nissanā pubbaṃ iminā bhikkhunā dvattakkhatuṃ pātimokkhe bhayyo tena ca tassā bhikkhunā aññāṇakena mutте aṭṭheyyañca tattha āpataṃ āpanno. Tañca yathādhammo kāretabbo uttare ca samāho āropitabbo. Yathā pātimokkhe uddissamane na sādhukaṃ atthaṃ katvā manasikaṃ rasseti, idaṃ tasmā mohanake, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito anattamano pahāraṃ dadeyya, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito anattamano dālasatthukaṃ okiriyya, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgītisesena anuddhaṃseyya, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kukkuccaṃ upaddaheyya, etesa muhuttampi apāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ, bhajati yaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanācetanaṃ kalahācetanaṃ. Ubhāsuṃ tādiyaṃ. Yaṃ ime pana saṅkhitaṃ sassāmīti. Etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ bhāsati. Yaṃ yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā paccāgāya na dhammaṃ paccayaṃ bhāsati. Yaṃ yo pana bhikkhu saṅghe vinissayagathāyaṃ vattamānāya chandaṃ adatvā uddissanāpakameyya bhāsati. Yaṃ yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā paccāgāya na dhammaṃ paccayaṃ yathāsanthutaṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti bhāsati. Yaṃ yo pana bhikkhu cīnaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya bhāsati. Yaṃ sahatthā bhikkhave kho attamā. Yo pana bhikkhu raññogatiyā sammuti sattassa anakkhattarijjake anakkhattarattanake pubbe appaṭisaṃviditaṃ attakāmeyya bhāsati. Yaṃ yo pana bhikkhu ratanaṃ viratanasamānaṃ ve aññatra ajjhirāmi ve uggaṇhapeyya ve bhāsati. Yaṃ ratanaṃ ve pana bhikkhu na ratanasamānaṃ ve ajjhirāmi ve ajjhevāsate ve uggahetvā ve na kkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti ayañca tasmiñcaṃ. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anapajjha vikīlakammaṃ paviseyya aññatra tathārūpaṃ karaṇīyaṃ bhāsati. Yaṃ yo pana bhikkhu atthamayaṃ ve dantamayaṃ ve visāmamayaṃ ve kārapeyya bhedanakaṃ bhāsati. Yaṃ navaṃ pana bhikkhūnamañcaṃ ve bhedaṃ ve kariyamānena addhakulapattakaṃ aññatra hethameyya ananiyataṃ attakāmāyato chedanakaṃ bhāsati. Yaṃ yo pana bhikkhu mañcaṃ ve bhedaṃ ve tūlanadhaṃ kārapeyya uttīlanakaṃ bhāsati. Yaṃ nisīdanaṃ pana bhikkhūnaṃ tikkassa dvividattiyo tiyā tattassa vidatthetaṃ attakāmāyato chedanakaṃ bhāsati. Yaṃ khandhaparichchedaṃ pana bhikkhūnaṃ kariyamānena pamāṇikā kāritabbī tatretaṃ pamāṇaṃ taṃ attakāmāyato chedanakaṃ bhāsati. Yaṃ vassikasāṭikaṃ pana bhikkhūnaṃ kariyamānena pamāṇikā kāritabbī tatretaṃ pamāṇaṃ tikkassa chavidattiyo tiriyaṃ ādattiyo taṃ attakāmāyato chedanakaṃ bhāsati. Yaṃ yo pana bhikkhu suggatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārapeyya atirekaṃ ve chedanakaṃ bhāsati. Yaṃ suggatacīvarappamāṇaṃ tikkassa navavidattiyo sugatavidattiyo taṃ attakāmāyato chedanakaṃ bhāsati. Yaṃ idaṃ sugatassugatacivaраppamāṇaṃ navamāhu. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto dvenavūti pācittiyaṃ. Yathomhi tatthāyasmanti pucchāmi, kañci atthaparisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kañci atthaparisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kañci atthaparisuddhi? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto cattāro paridesanīyā dhammā uddissanti āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavattayā hatthato khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve sahatthā palighahetvā khādeyya ve bhuñjeyya ve paridesitabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvusothamaṃ apaccaṃ paridesanīyaṃ taṃ paridesemāti. Bhikkhu paneva kulesu nimantitabbañcanti, tatra ce bhikkhū nivāsasamaye rūpāṭṭhitā honti, idha suppaṭiṭṭhā idha attananti, tathetehi bhikkhū esā bhikkhunī apasatthitabbī ye vā bhikkhū bhuñjanti te ekassu ye vā bhikkhū bhuñjanti te paridesitabbā tehi bhikkhūhi girihaṃ āvusothamaṃ apaccaṃ bhāsabbayaṃ paridesanīyaṃ taṃ paridesemāti. Yeni kho pana tāni yo pana bhikkhu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve sahatthā palighahetvā khādeyya ve bhuñjeyya ve paridesitabbaṃ āvusothamaṃ apaccaṃ asappāyaṃ taṃ paridesanīyaṃ taṃ paridesemāti. Yeni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sapalīpayāni yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharantaṃ khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve sahatthā agilāno khādeyya ve bhuñjeyya ve paridesitabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvusothamaṃ apaccaṃ asappāyaṃ paridesanīyaṃ taṃ parādesemaitaṃ. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto cattāro pārādesā niyyānimi. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Aparisuddhetthāyasmanto. Tasmā tumhe evametaṃ dhārayāmi. Pārādesā niyyānitthetta. Ime kho panāyasmanto pañcasate tisaṅkhā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalāni visessamiti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ parūpesamiti sikkhā karaṇīyā. Sappurichānantarakāre kāmesamiti sikkhā karaṇīyā. Sappurichānantarakāre nisīdesamiti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuttānantarakāre kāmesamiti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuttānantarakāre nisīdesamiti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhuantarakāre kāmesamiti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhuantarakāre nisīdesamiti sikkhā karaṇīyā. Na okkhittakārāntarakāre kāmesamiti sikkhā karaṇīyā. Na okkhittakārāntarakāre nisīdesamiti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalavaggo paṭhamo. Na ujjhācikāyantarakāre kāmesamiti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhācikāyantarakāre nisīdesamiti sikkhā karaṇīyā. Appasattoantarakāre kāmesamiti sikkhā karaṇīyā. Appasattoantarakāre nisīdesamiti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antarakāre kāmesamiti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antarakāre nisīdesamiti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antarakāre kāmesamiti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antarakāre nisīdesamiti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antarakāre kāmesamiti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antarakāre nisīdesamiti sikkhā karaṇīyā. Ujjhācikāvaggo dutiyo. Na khampigataantarakāre kāmesamiti sikkhā karaṇīyā. Na khampigataantarakāre nisīdesamiti sikkhā karaṇīyā. Na ukkaṇṭhitaantarakāre kāmesamiti sikkhā karaṇīyā. Na ukkaṇṭhitaantarakāre nisīdesamiti sikkhā karaṇīyā. Na ukkaṇṭhikāyantarakāre kāmesamiti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāyantarakāre nisīdesamiti sikkhā karaṇīyā. Chabbīsati sarūpā. Sakkaccaṃ pana padaṃ paṭiggahesamiti sikkhā karaṇīyā. Padasaññī pana padaṃ paṭiggahesamiti sikkhā karaṇīyā. Samāsūpakaṃ pana padaṃ paṭiggahesamiti sikkhā karaṇīyā. Samādiṭṭhikaṃ pana padaṃ paṭiggahesamiti sikkhā karaṇīyā. Saṅghattavaggo tatiyo. Sakkaccaṃ pana padaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Padasaññī pana padaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Sabbadinnaṃ pana padaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Samāsūpakaṃ pana padaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Naṭṭho padaṃ amatatvā pana padaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Na soppaṃ vicañcanaṃ ve addhānena paricchade samaye bhiyyo kammayataṃ upādāyīti sikkhā karaṇīyā. Na soppaṃ ve addhānaṃ ve agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ padaṃ ullaṅghesamiti sikkhā karaṇīyā. Niddhamahantaṃ kappalaṃ kāresamiti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ kāresamiti sikkhā karaṇīyā. Kabbakavaggo tatiyo. Catuttho. Na anāhaṭe kappale mukhadvāraṃ vivaresamiti sikkhā karaṇīyā. Na pucchāmino saddehi hatthaṃ mukhe pakkhepesamiti sikkhā karaṇīyā. Kappalena mukhena byāharesamiti sikkhā karaṇīyā. Na paṇḍukhepakaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Na kappaḷavacchedakaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Na āvakkhānakārakaṃ bhuñjesamiti karaṇīyā. Na hatthaniddhunakaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Na saddavakkārakaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Na sarusarukārakaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillāhakaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Na padanillāhakaṃ karaṇīyā. Na ottanillāhakaṃ bhuñjesamiti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ pariggahesamiti sikkhā karaṇīyā. Na sassatakaṃ patthadavānaṃ antaraghare chaḍḍesamiti sikkhā karaṇīyā. Sammaddhaṃ sabhojanapātre saṃyuttā na chattapāne saha agilāne saddhammaṃ desesamiti sikkhā karaṇīyā. Na dānapāne saha agilāne saddhammaṃ desesamiti sikkhā karaṇīyā. Na sattapāne saha agilāne saddhammaṃ desesamiti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāne saha agilāne saddhammaṃ desesamiti sikkhā karaṇīyā. Sarusaruvaggo chaṭṭho. Na pādukārūḷhā saha agilānā saddhammaṃ desesamiti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhā saha agilānā saddhammaṃ saddhammaṃ desessāma te sekhā. Karaṇīyena yena kataṃ sahakālena saddhammaṃ desessāma te sekhā. Akaraṇīyena yena kataṃ sahakālena saddhammaṃ desessāma te sekhā. Akaraṇīyena pārattikyānisannaṃ sahakālena saddhammaṃ desessāma te sekhā. Akaraṇīyena veditassesa sahakālena saddhammaṃ desessāma te sekhā. Akaraṇīyena okkantitanissa sahakālena saddhammaṃ desessāma te sekhā. Akaraṇīyena jameyāni satatvā āsane nisannaṃ sahakālena saddhammaṃ desessāma te sekhā. Akaraṇīyena nicce āsane nisetatvā sahakālena saddhammaṃ desessāma te sekhā. Akaraṇīyena ṭhitā nisannaṃ sahakālena saddhammaṃ desessāma te sekhā. Akaraṇīyena paccattaṃ kaccantaṃ purato kaccantaṃ sahakālena saddhammaṃ desessāma te sekhā. Akaraṇīyena appaṭṭhena kaccantaṃ paṭṭhena kaccantaṃ sahakālena saddhammaṃ desessāma te sekhā. Karaṇīyantarattha ṭhitā agilāno uccāraṃ vippassavaṃ vikālissāma te sekhā. Akaraṇīyena hārate agilāno uccāraṃ vippassavaṃ vigilānaṃ vikālissāma te sekhā. Akaraṇīyena udake agilāno uccāraṃ vippassavaṃ vigilānaṃ vikālissāma te sekhā. Karaṇīyantayūpakaṇṇakā naṭṭhitā padukkhāviko saddhammaṃ udetaṃ kho āyasmanto pañcasate te sekhī yathā me. Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Parisuddhi teyasmanto sekkheyya naṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇā samādhātumhi uddesaṃ āgacchanti. Uppanno pana naṃ adhikaraṇānaṃ samādhāya upasamāya sammukhā vinayo detabbo, satte vinayo detabbo, amūḷho vinayo detabbo, padaññāya karitabbaṃ, yebhuyya sikkhā pāpeyya sikkhā, tena vata rakkhati. Udetaṃ kho āyasmanto satta adhikaraṇā samādhātumhi. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Parisuddhi teyasmanto tasmā tattha evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇā samādhātumhi naṭṭhitā. Udetaṃ kho āyasmanto nidaanaṃ. Udiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Udiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā. Udiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Udiṭṭhā daṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Udiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Udiṭṭhā cattāro pāricetanīyā dhammā. Udiṭṭhā pañca suttisikkhiyā dhammā. Udiṭṭhā satta adhikaraṇā samādhātumhi. Tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamisaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha bhikkhave samaggehi samuttaminehi avivadaminehi sikkhitabbanti. Uddharatī sā naṭṭhitā, bhikkhupaṭimokkhaṃ naṭṭhitaṃ. Yo cāyaṃ na vijānāti, nassa rakkhati kho kanaṃ, evaṃ sīlaṃ ajīvanato. បុគ្គលនោះនឹងរក្សាវង្កលលំលេចបាន យ៉ាងណាមិញ ភិក្ខុនោះនឹងរក្សាសេចក្តីសង្គ្រោះក្នុងសីលលំលេចបានយ៉ាងនោះដែរ Pamodamhi ca suttante, abhidhamme ca dvādese, vinaye avinatamhi. បើទោះជាព្រះសូត្រនិងព្រះអភិធម្មសព្វសូត្រអស់ទៅហើយ តែបើព្រះវិន័យមិនទាន់ពិនិត្យនៅឡើយទេ ព្រះសាសនាឈ្មោះថាថេរតទៅទៀតបាន Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. មង្គលទាំងពួង ຈົ່ງមានដល់អ្នក Rakkhantu sabbadevatā. សូមទេវតាទាំងអស់បីបាច់រក្សានៅអ្នកសព្វពុទ្ធានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់រាល់ព្រះអង្គ Sabbadhammānubhāvena. ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង Sabbasaṅghānubhāvena. ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង សទ្ធាសោទ្ធី bhavantu te. សួស្តីទាំងឡាយຈົ່ងមានដល់អ្នកឲ្យបានសុខកាយសុខវេលា។